Evet, misafirimiz E92 M3 yavrusu 320 dizel. Arkadaşımız aracı bu hafta almış. Kullanımda bazı tutarsızlıklar fark etmiş. Bize geldi. Aracın mevcut yazılımını okumak için motor beynini masanın üstüne aldık. Şimdi yazılımı okuyup ona bilgilerini vereceğiz. Aracında neler olduğunu söyleyeceğiz. Yapılması gereken düzeltmeleri yapıp onu mutlu bir şekilde buradan uğurlayacağız. Evet, yazılımımız hazır. Araçta emisyon sisteminde iptaller vardı ve yazılımda bazı olmaması gereken şeyler tespit edildi. Hepsi orijinal fabrikasyon yazılım üzerinden düzeltildi ve araca 35 beygirlik keyifli soft bir yazılım yapıldı. Artık sağlıklı bir şekilde misafirimiz aracına binecek. Sizin de ikinci el aldığınız, geçmişiyle ilgili soru işaretleri yaşadığınız araçlarınız varsa gelin kontrolleri yapalım, düzeltelim, sağlıklı, mutlu bir şekilde binin. Kalın sağlıcakla.